Sixth Schedule jokdamlo ma? Sixth Schedule ingtardamlo ma? Pini an ke ni krehini lo, dak hem kangsam along kedo. Hem kangsam puta arlo thang okpik he. Labangso la chiklo ra ni krehini angbong pen nangli koson lo ladak kedo kesung kadokave lahai pen? Neli isi abang ke ning oi he. Athema neli aphrang pen kachesik tang do. Kachesong lo pulotangte dak hem kangsam ke nanglevekpo. Mane chini lor si keklemlo lake. Nangpu abang ke hadak arlo dote chinipo. Lasi labang ke chini pabelo non hong nangvarpo pen abang ke neli abang ke keklem abang ke pasik muchotpo pusi neli asonsi matha. Keklem nang ason dopik lang. Thu kanem ui kis, keduk kesung ke phovekpo lake. Ta phovekpo pusitame khejok nangpo aphansi klembom dambomlo lapen dak ta nangleroklo lapen dak nangkele ani peta neli manghubomve. Athema chechini mon si ke dak nanglepo abang ke. Lasi joklo toke apharman pen neli rat apharman, mo ephrang ekai apharman lapu-an dak keklem longpo rat apharman kachesong long abang ke neli ke kopailo ningsi karonglo neli ke. Dokok tame ning karkar kaike tame komantu si kachingki longpo ma mantu si neli lam kethan longpo ma la lok si neli kanghonglo. Lasi pini arni an abang ke dak an nangvar longthotlo lapen lam pini pen than long pamepo si ning thelo lapen dak jail arlo neli isi kacharli long pame abang hedi mane apor abang. Apor ador abang hedi hong dotik abang aso apor chini. Kamatha ta hedi, thang abele kamatha kali, athema aphrang tang ejang tang dodun la beti mati. Lasi Karbi asar lam si do. Lang kejang tang atum ke langbung lang ta kaphere po he. Laso apotlo abinong ke. Lasi neliphan ta dunjui nangpo kaphere lo he. Hala ning alu, kanang chinghon lo ai nani nana dunjui nangpo. Lasi, labang ke non pini arni dak joklo. Pini kopi akengkam si kachejori ma theklong thippo ke. Neli alam pen thak than thelo he. Alam pen thak. Lasi neli kopi akengkam si kachejor ma lake theklong phrongpo. Dak si hala rat atum abang ke answer abang ke chelong lokpo. Hala isi atomo dopo. Atomo kali isi kepangbar dam he. Thek an phule. La thek an phule ke milur la patot bor ke menme ke di. Oh, thek so milur patot bor ke men, so an aphu menme. Lasi itum kehang ke Hemprek ke, Hemprek ke thedung. Sixth Schedule pangtang ning puta thedung. Lasi lahai pe chuni putangte ining arlo me akar thedung ning. Akar i thedung ning. Lasi mepchok abang chokchelo kachesong abang ke kaiketa me ke lake tongkring nangpo ke theng me theng nangpo lake. Met me dan nangpo. La an jongsi itum klemlo putangte, anpar ke itum kachesong abang ke chun. Lapen arlo arlo pupu abirta abang ke alangli tele kelong kali mati, nelitum ta long mati. Dak mane ne nangcherap atum aphan alangli pini kipu lahai ta nelitum chinidun mati. Muthe pini personal alam jongjong lapen pi aphan si chejong reji ma puchot. Lapen ako neliphan dak phatek nangkebeng abang ke alangli jongjong na, neliphan nangkelang ne pen nangkebeng abang ke ali ave. Athema neli ta alangliphan jongjong le kelang ne kali mati. Alangliphan kopisi pu nangkok. Athema kachari kachalon along chokche chot lang. Laso ateng le dambom pute itum virjaji pu aphansi klemlo mati. Kevirlo putangte neli tele kevir kali. Ba itum arat tele kevir kali. Mo alangli ta, alanglitum ahem pen ta aso sut na virpo. Athema khei si vir ke. Khei alongsi dolo alanglitum ta. Lasi laso kachesong ke alanglitum apharman ta lo pu chechini nangpo ke. Tame alang le abang chechini detlo. Lasi jongjong alam pen ilitum abang ke dak det longri arlo laso kachejong, laso kachepu abang ke lake ington nangpo. Det longri kachekeli do nang pute chejong nangpo. Halaso alam si itum matha chot nang. Lasi hala pu election ahut alangli gari palu chok lapen kaprek kaprek akene atum gari palu longdet pen alam hena kejongdun pensi alangli aning arlo chipi koi pu abang ke lake nangnelo. Ake hai Tuliram Ronghang ta laso apot abang aning arlo pen chipaprai nangpo. Alangliphan jongjong kelang ele neli kejongdun kali. Muthe aron ke kado enda chingbar kri nangji. Pu aphansi neli pudun chot ke mati.